Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, сынтәа аԥсшьара ҳәа ареспубликахь иаауа амшын аҟны амашәыр рмыхьырц азы аус нагӡатәқәа заа ишазгәарҭахьоу. Иҳәеит, дара рыбзазаратә еиқәыршәара акыр ишеиӷьхаз егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар. Амшын иҭаланы зҽызкәабо рзы иаԥҵоу аԥҟарақәа ирықәныҟәозароуп. Убри аан зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иҳәеит, ареспублика араионқәа зегьы рҟны амшын аҿы аҽыкәабара аан ишьақәыргылоу аԥҟарақәа макьана ишынармыгӡац, Аҟәа ақалақьи Гагра араиони алаҳамҵозар. Сынтәала иаҳҳәозар, апляжқәа Аԥсны иаҵанакуа зегьы, нас уажәы иазыхиоуп ҳәа иаҳҳәар ҳалшаӡом, избанзар иахьатәи аамҭала зегьы иазырхиаӡам. Аха аус адырулоит, макьана аус цоит. Ҳара ҳганахьала зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра, ҳара ҳус ҳазыхианы ҳаҟоуп, ҳуадалазцәагьы аус руеит. Аха, ишысҳәаз еиԥш, Аԥсны иахьаҵанакуа ҳара ҳусуҩцәа ыҟаӡам, ара Аҟәа мацароуп ҳахьыҟоу, убри азын ҳара Аԥсны иахьаҵанакуа зехьынџьара ҳахьӡаӡом, апляжқәа зегьы Аԥсны иахьаҵанакуа аус ҳзадулаӡом, Аҟәа мацара акәхоит. Убри азыҳәан егьырҭ ақалақьқәа зехьынџьара иҟазароуп, аԥсеиқәырхаҩцәа рымазароуп апляж цыԥхьаӡа. Иааидкыланы иаҳгозар, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥсшьаҩцәа рганахьала аԥхын ҳҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ишахәҭоу еиԥш инаҳагӡартә ҳаҟоуп, иҳәеит Лев Кәыҵниа. Ҳара иахьагьы ҳаҿуп аԥышәақәа рымҩаԥгара. Ҳара ҳазԥшӡам амашәыр анбаҟало ҳәа. Есааира ҳазҿу аҽазыҟаҵара ҳахьынӡазхиоу сара убыс агәра ганы сыҟоуп. Дара рхырхарҭа аадыруан иахьыҟоу, џьара қәыԥшрак ҳамазар, ҳрыхьӡаны аамҭа мгартә унеиртә иҟазар, ацхыраара шыҟаҳҵо, ацхыраара аҟаҵара азыҳәаны ҳаиқәшәоуп. Апресс-конференциаҿы аминистрра анапхгара Аԥснытәи ашьхақәа рҟны иӡыз Урыстәылатәи атурист иҭоурых еиҭазыхынҳәит. Ирҳәеит уи агәыԥ анапхгаҩы ашьха аныҟәара аԥҟарақәа дышрықәымныҟәаз. Убри аахыс аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аԥшаарақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Уажәы ари аус рхы аладырхәит хатә гәаԥхарала Урыстәылантәи цхыраара иааз, аха дара зегь ҳара ҳашьхақәа рҿы аныҟәара иазыҟаҵам. Убри аҟнытә Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа абжеиҳан дара рыхьчара иаҿуп ҳәа азгәеиҭеит аминистрра аиқәырхаҩцәа ргәыԥ анапхгаҩы Сандра Дагаргәлиа. Лев Кәыҵниа иҳәеит ашьха иӡыз атурист иԥсы ҭаны иԥшаара шыуадаҩу. Уажәы аҭагылазаашьа злыҟоу ала абри иӡны иҟоу ҳзышьҭоу аамҭа рацәаны ицахьеит. Акызаҵәык иара аԥышәа ӷәӷәа змаз ԥсшьаҩын, туристын, избан акәзар, уаанӡа акыр дныҟәахьан уигьы дара излеиҭарҳәо ала, аха егьа убыс иҟазаргьы, ари ишьҭа злаҳамбаз ала, иԥсы ҭаны ибара даара зҵаара хьанҭоуп аҭак аҟаҵара. Аминистр убасгьы иазгәеиҭеит Урыстәылантәи ашьхарахь ныҟәара иаауа агәыԥқәа зегьы амҩа ианықәло амаршрутқәа шадмырбо, ашәҟәы рыҽшҭармгало. Шамахамзар ашәҟәы рыҽҭаргалаӡом. Иҟалоит убри аҩыза аҭагылазаашьақәа. Ҳара даҽа гәыԥк ҳашрышьҭоу, даҽа шьоукы ҳанрықәшәо ыҟоуп, уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан. Иахьцо шәабацо ҳәа ҳанрызҵаа, амаршрут анеилаҳкаалак, дара ахьцарц ргәы иахьҭоу, уахь иҟоу ашәарҭақәа рзеиҭаҳҳәоит, аха иазымхәыцӡакәа ианцо ыҟоуп, убри иахҟьаны ианыҟало ыҟоуп амашәырқәа рацәаны. Ашьха иӡыз Урыстәылатәи атурист ишьҭамҭа ашьақәыргыларазы уажәгьы Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа шьапыла абна еимырдоит, ари аус акыр аџьабаа шацугьы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.